Herkese merhaba arkadaşlar. Hayvanlar yargılanabilir mi? Orta Çağ'da hayvanların statüsü. Bugünkü konumuz. Hayvanlar yargılanabilir mi sorusu modern insana ilk bakışta çok saçma gelecektir. Çünkü modern insanın bu soruya cevabı hazır ve nettir. Tabii ki hayır. Halbuki şimdilerde insanlara gayet garip ve saçma gelen bu soru Orta Çağ'da çok da garip ve saçma değildi. Orta Çağ'da bazı hayvanlar işledikleri suçlardan dolayı mahkemeye çıkarılmış ve yargılandıktan sonra idam edilerek öldürülmüştür. Birkaç örnek vermek gerekirse 1266 yılında Fransa'da küçük bir çocuğu yiyen bir domuz hakimin emriyle diri diri yakılmaya mahkum edilmiş ve infaz emri yerine getirilmiştir. 1386'daki başka bir davada yine Fransa'da bir çocuğu yaralayan domuz ayakları ve başı kopartılmak suretiyle ölüme mahkum edilmiştir. 1389 yılında Fransa'nın Dijon kentinde sanık sandalyesine bu sefer bir at oturtulur. Sahibini yaralamaktan suçlu bulunan hayvan başı kesilerek idam edilir. Yine 1546 yılında Fransa'nın Paris kentinde çevresine zarar vermekten suçlu bulunan bir inek önce asılır sonra şişe geçirilerek kızartılır. Çağ Avrupa'sında en az 144 hayvan yargılanmış. Genellikle bu dönemde sivil mahkemelerde daha çok köpek gibi evcil ve kırsal kesim insanı için büyük önem taşıyan domuz, öküz, eşek gibi hayvanlara karşı davalar açılır. Bunun yanında çekirge, fare, tırtıl, köstebek, haşerelere de dava açıldığı görülmüş. İnsanlarda olduğu gibi hayvanların da işledikleri suçlardan dolayı mahkemeye çıkarılarak yargılanması ve cezalandırılması görüşünün hakim olduğu Orta Çağ Avrupa'sının 824-1845 yılları en az 144 hayvanın yargılandığı kayıtlara geçmiş. Tabi burada üzerinde durulması gereken asıl problem olayların kendisinden ziyade malum olayların arkasında yatan felsefi, dini, hukuki sebeplerdir. Akıl ve seçme hürriyetine sahip olduklarını iddia ettiğimiz bu hayvanlar neden yargılandılar? Ve bugün bize saçma ve tuhaf gelen böyle hadiseler geçmişte neden yaşandı? Aslında insan ve hayvan arasında kesin bir farkın olduğu düşüncesi modern bir düşüncedir. Diğer bir deyişle insan ve hayvan arasındaki kesin ayrım bizlere rasyonelitenin mirasıdır. Özellikle modern felsefenin ve rasyonelitenin kurucusu filozoflarından René Descartes, John Locke ve Kant hayvanların doğası üzerine geliştirdikleri fikirler günümüzde hala etkisini korumaktadır. Hayvanlar için Tanrı'nın makineleri tanımı Descartes 17. yüzyıl hayvanları duygulu olmayan otomat ya da Tanrı'nın makineleri şeklinde adlandırıyordu. Modern düşüncenin kurucularından birisi olan Descartes için dövülen ya da işkence gören köpeklerin çığlıkları kırık bir makineden gelen seslerle aynıydı. Korkunç bir acının çığlıkları değildi bunlar. John Locke hayvanları doğal kaynaklar olarak görüyordu. Mesela ağaçlarla, toprakla aynı şeydi hayvanlar. Bunlara sahip olabilir ve onlar üzerine doğal haklarımızı talep edebilirdik. Bu düşünceye göre Tanrı zaten onları bizlere kullanalım diye göndermişti. Kant 18. yüzyıl içinse hayvanlar tam anlamıyla nesneydiler. Varoluşu doğaya dayanan canlılar eğer rasyonel, akılsal varlıklar değillerse ancak bir araç olarak göreli bir değere sahiptir ve işte bu yüzden nesnedirler tanımını yapmıştır. Günümüzde İngiliz ile cansız varlıkların tek bir zamirle karşılanması bu geleneksel bakış açısının devam ettiğinin göstergesidir diyebiliriz. Peki Orta Çağ'da insanla hayvan arası kesin bir ayrım var mıydı? Hayır. Özellikle Roma hukuku ve Hristiyanlık dininden kaynaklanan doğal hukuk anlayışında insan ile hayvan arasında günümüzdeki kadar keskin çizgilerle ayrılmış bir farklılık yoktu. Başlangıçta tarım toplumu olan Roma'da hayvan da eşyadır, köle de eşyadır. Yalnız taşınmaz, cansız eşyadan, maldan farklı olarak köle ve hayvan kendini hareket eden, taşınabilen eşya maldır. Bu yüzden Romalılar için hayvan basit bir nesne değil, daha ziyade kendine özgü bir nesneydi. Yaşayan ve duyarlı bir nesne olması nedeniyle de cansız eşyadan açıkça ayırt edilmişti. Hayvanı cansız eşyadan ayırt etmeyi sağlayan ise
Roma'nın doğal hukuk anlayışı olmuştur. Çünkü Roma düşüncesine göre doğal hukuk sadece insanlar için değil, hayvanlar için de geçerliydi. Nitekim doğal hukuk, doğanın bütün canlılara öğretildiği hukuktur. Çünkü bu hukuk sadece insan türüne özgü değil, aksine karada ve suda bulunan ve de kuşları da kapsayan tüm canlılar için ortaktır. Bu suretle vahşi hayvanlar dahil diğer canlıların bu hukukun bilgisinin türetildiği alana dahil olduğunu görürüz. Bu yüzden Orta Çağ'da hayvanın hukuki bir statüsü vardı. Mahkeme ve yargılamalarda bunu dayandırılıyordu. Fakat maalesef modern ayrımla beraber hayvanlar cansız maddeler kategorisine tekrar indirgenmiş, meta olarak görülmeye başlanmış. Onların acı çekme duyguları olduğu unutulmuş, akıl yürütebilir mi, konuşulabilir mi sorusu ön plana çıkmıştır. Bu da onların hukuk öznesi olarak değerlendirilmesini engellemiş, cansız bir meta gibi kullanılıp atılmasının önünü açmıştır. Belki de günümüzde hayvan hakları ile ilgili yaşadığımız sorunların temelinde yukarıdaki yanlış zihniyetin yarattığını söyleyebiliriz. Unutmayalım, hayvanlar nesne değil, acı çekebilen canlılardır.